Ata e voucher na balor di 300 florin. Y kumpra bo ta kumpra poko rand extra. Yena bo kupon pasobra Valentine Day 2024, 14 februari, mua, ta premio nos ta bai tin. Anto derbij a bin Global Paint di mes. Bo por kies esaki, bo tin un kies pure acrylic paint, calidad. Bo manda e ban saka Dr. Paint, pasobra e tin hopi kos pa splika no. Let's go! Dòkter Paint, first thing first, danki pa sostené nos kampaña di Valentine Day. Bon, meneer? Danki, Tony. Nos ta ei. Bo sa, bo bisa ku mi yawe. Kla. Nos ta ei. Pasobra karnaval ta in, karnaval ta kayente, nos tur ta den bini karnaval, pero siguiente dia, despues despedida di karnaval ta Valentine Day. Anto nos ta disi nos ta kombiná e Valentine Day huntu ku karnaval. Bon manera, anto mi ta kontento ku bosan tambe ta partisipando di Festival di Tumba. Tur anochi mi wak e tumba Si, si, si. Mi ta kontento. Global Paint, kuéntame, bon manera ke mi di Global Paint bèrdat bèrdat ta un fèrf di Kòrsou? Si, bo sa, Tony, danki pa duna nos e chèns tambe di por aportá ku bosan. Manera mi a bisa anterior tambe, Tanten ku nos na Kòrsou, ku nos ta produsí fèrf pa Kòrsou, ku nos ta haña nos entrada di Kòrsou, nos ta sinti nos komo kompania tambe obligá na dun mei tambe ku Kòrsou. Men kaminda nos por aportá bèk ku kultura ku esaki nan, nos ta ei semper. Global Paint no ta bista yembiá tambe ta e úniko fábrika ku tin lokal. Dikon e ta lokal? Nos tin hende lokal ta traha pa nos i nos ta traha nos fèrf tambe pa e klima djaki. Nos no ta importá nada, nos no ta bin ku triki, Tur loke bo mira, manera bo mira den fabrika awe, nos ta kumpra materia prima djafó i nos ta traha nos fèrf lèterlik for di e fabrika akinan. Kuantu koló bo tin? Amo, bo sa mi por traha 120 mil koló, mas ku 120 mil koló. 120 mil, tin dje ta, si, pasobra tin hopi variashon di. Tin hopi variashon, bo ta mira e wayanan aki, nos por traha beige, nos por traha vernis, nos por traha koló di dak, koló di vloer, muraya paden, muraya pafó. Pasobra awa ki fèrf a bira, no manera antes ma ta ta ora bo mi mi pidi e koló e ora bo ta inkede Sí, base. e teknologia bai dilanti awor aki pa evitá ku nos te pone yen fèrf na stòk. Kaminda bo nèt e blou e bon ke, bo ke sèt un tiki le. Sí, klòp. Nos ta bisa awor aki nos ta duna e klientenan oportunidat Sinta na kas rustig, bai ku bo wais na kas rustig, wak bo koló, laga e señora wak, laga e kasá wak. Espesialmente señora. Na momento ku bo bisa bo sa dushi esaki nos ta kere, Sí. bo ta bai na nos winkelsnan, den nada bo ta pidi koló. Tambe esaki nos, bo no ta obligá na promé instante pa tuma un galòn, nos tin sample chikí tambe. Sample chikito, bo ta Bo ta kas tuma, sí, bo ta tuma un plen di shei binti sinku mililiter, bo ta bai kas ku un kuashi chikito esaki, bo ta dal e bai bin wak, laga solo bai riba dje kiko kiko, wak e ta klòp ki kortinanan, despues bo ta bin bèk bin tuma. Anto bo sta winkel Santa Ana? Nos fèrf dor bende na Kooiman, nos ta fèrf Kooiman tambe. Nos tin Kooiman na Kòrsou, Boneiru, Aruba, Sint Maarten. Sint Maarten i Barbados. Barbados, ey, bon mende. Awor kuéntame, wak fèrf a deseroyá tambe, pasobra antes bo ta tin e famoso latex komotex. Awor, m'a yega m'a fèrf kas anto Den prome mi ta ta enamorá di e formula Magma. Magma no ta un marka di fèrf. Konta mi, Magma. Bon, Magma no ta un, Magma ta un tipo di produkto di nos konkurente. Sí. Kual e nan keda kuné den nan, den nan, Mente, den nan mente. Dispensa, ku nan keda den nan mente. Magma ta un formula. Nos tambe tin degradatie, gradatie di fèrf. Sí. Bo tin fèrf ku ta latex, un fèrf komun i koriente, ku no ta lombra, ku no ta lombra. Despues dje bo tin e fèrf ku nos ta bisa ku 100% akríliko. Akríliko ta un bindmiddel ku ta sòru pa e muraya por hala rosea di paden bai pafó i asina e duna bo fèrf, bo muraya un mihó coverage. Loke ta hasi tambe ta e ta retené koló mas tantu. Ke na momento ku bo usa e 100% akríliko, si bo usa el e flat, semi gloss, satin òf eggshell, so ta e lombransanan ku tin, Kon ku bo zele e ta retené koló mas tantu pa bo. Anto riba dje nos tin loke sa nos ventikril silikon ta un fèrf no mester bisa bo tin silikon den dje. Ki silikon ta hasi? Silikon ta sòru ku na momentu ku e awa kai riba e muraya e ta spat bin bèk. Mi ta daba un ehèmpel ora bo kabi polish bo outo bo tira awa riba dje bo ta mira ku e bala ta keda kore riba rondó asina. Ya bo ta slip kai asina. Ta esei loke nos ventikril ta hasi. E ta sòru ku na momentu ku e awaseru yega, foral bo ta kanti laman òf den áreanan ku bo sa ku bo ta haña hopi awaseru, e ta sòru ku ora e awa yega na e muraya, ku no ta penetrá den dje, pero e ta kore ba. Loke si e ta krea si ta ku e fèf e muraya ta keda rosé si. Sí. Pasobra e ta kria un lag riba dje tambe. Sí, e ta kria un lag así ku nos tin vernet, e ta bira un plastic así. Klopt! Pero e ta sòru si pa e sigui ala rosé si. Sí, ke mende si e susha, bo por pasa un paña limpi'é. Sí, bo por pasa un paña limpi'é, pero loke ta pasa ta ku bo tin komprendé no, ku na Kòrsou e awa ta kai tur dia. P'e mayoria di tempu stòf tera ta bai riba dje. Na momento ku e awa kai, Zrrr, kore bate en bon mes, no di gasta bo awa pa bo labe. Bo tin ku resta ya pa Dios sabe si lo kai. Si, no ke mester mi usa e formula ei, antes mi seis luna mi por laba mi kas kon. Ma ta bin, mi ta bin bek gewoon trankil trankil, ku lo ta bin bek bo ta kita bo shushinan trankil trankil. Roof paint, floor paint. Nos tin roof paint, floor paint, nos tin verf pa muraya, nos tin verf di pa palo paden, nos tin loke nos ta yama aguatura ta, Ta un verf ku tin tur e eksigensia manera un verf di zeta, pero di awa. Mi ora bo us'el paden e no ta bira hel, anto e no ta huma. Ta anto ta hole. Tambe nos tin verf tambe sin olor tambe. Sin olor, speshal pa. Speshal pa den, imagina bo banko, loke hay seguro nan. Si, bo ta bai verf. Mi a bia ta djabièrnè muchu mi ta bai no. Ora ku mi bai kuater ora no, ta bin un plug di hende. Te djaluna. Kohe tur e stulnan e hala nan, bin verf djasabra, djadumingu alba tur kos, e muchu ta bin djaluna bèk ta bisa. Ey, si come ora eta si ni se era. Era bien ey arroz. Eta sin dolor. Eta sin dolor. Bon, maar lo que me bastante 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 voordelig tambe, bastante special plan pa laga bisa gaina cu tin compania di di pintura, schildersbedrijf. Si, nos bisa schildersbedrijf semper pa am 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 follow nos riba Facebook y cualkier campaña nan. Tende, Mi ta bisa tur bia, nos no ta traha ku kòrte. Mi ta yama bo Tony bisa bo, si bo bin bo ta haña 30%. Mi ta bisa bo semper, wak bou di e strepi loke bo ta paga. Klopt. So mi por kohe mi fèrf tambe, si e shen florin bisa bo, mi ta 30%. Klopt. Asi 70 elu, mi por bisa bo tambe yawe, e fèrf aki, mi ta bende 65. Mi di sin bini ku. Ey, na, na, e noticia sali na Hulanda ku na Alemania nan ta hasi e práktika ey. Nan no ta na bo kòrten. Bo tin un kompania Hornbach ta bisa bo gewoon, nos no ta na bo kòrten pasobra e ta den prijs kaba. Pasobra si mi keda flukta, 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 mi ta si abo konsumidor loko. Bo manda kada bes tin rebaho, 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 oferta ku no a bende. No, henter aña e prijs ta barato. Mancho, toto nos ta leverancier di verf tambe na Hornbach na Hulanda tambe. Hornbach, imagina bo, pa planta di Hornbach. Abo sa ku nos ta entrega verf na Hornbach tambe. Mi sa loke ta papia ei. Pasobra di konta mi Hornbach ta kompania aleman no? Si, kompania aleman si. Bèrdat e kliente dado momento mi no ke Mi ke bisa cliente no, tende, e verf aki ta costa mi sinku florin pa mi traele, mi tin ku paga nos trahadornan, mi tin un tiki cliente, mi ta bende be ocho florin. Mi di pakiko mi sa mi ta diesdos elu pa mi na bo kort mi bende be ocho florin pa bo kere ku ta Sinterklaas mi ta. Anto es mas tambe no, mi ta bisa tur bia, en bes di na mi 30% kita 30% no, na mi na 30% na kwashi ku kuchara di meskla no. Mester dje kare bo ta, kita 30% den un tiro no. Mire, nos no ta dun meki asina no, nos ta bisa nos clientenan, Nos tin eerlijke prijzen, nos ta kere ku nos un kompania lokal tambe i nos ta hasi uso di trahadónan lokal, nos tin eerlijke prijs, nos tin eerlijke fabrik, nos ta habrí tambe, aña tambe nos tin un kampaña tambe ku despues ku karnaval pasa, Chinechi pasa, ku pasa, nos ta bai ofresé tur e skolnan, so skolnan no sa na Kòrsou kuantu fabrika tin, nos ta bai ofresé skolnan tur pa bin hasi esei ku nos rondleiding. Nos ta dispuesto, nos sa ku gobièrnu, gobièrnu no tin, si, gobièrnu no tin e forsa finansiero pa por paga e bus. Tin skol tambe nos ta ofresé nan tambe ku nos ta paga e bus tambe pa nan bini subi riba e industrieterrein aki bin bishitá fábrika. Nos muchanan no sa kuantu fábrika tin na Kòrsou. Lo tempu nos tempu Tony, Sí, sa kuantu fábrika nos bai a. Vakansieplan, padvinder, bishitá. Tur, tur, nos tur a bishitá Lovers. Nos tur a bishitá Lovers. Nos tur a bai lanta show Lobo. Kome ta traha glasial. Aya boto chikitunan di likor. Nos ta bai hopi fábrika. Awoki nos yunan no sa Cuanto fabrica tin na Kòrsou? Anto nos ta habri porta dikon nogmaals hè, nos no tin nada di skonde. Nos ta kumpra materia prima, nos ta traha vèt. I mi ta bisa bo tambe, seka nos tambe safety ta punto numero uno. Nos tin tata i mama di yu ta traha aki dena. E vèf mester ta bon p'e, ora e vèf ta bon p'e, e ta pa konsumidó tambe. Nos no tin kímiko, pasobra mi no por soportá Ku mi ta usa ku hende binti trinta aña den fabrika. Despues ta muri di long kanker. Despues ora ki gai yega na 64 aña. E beba bishon. Ki beba bishon, ki bai gosa un tiki en tei mas. E tin kanker den pulmon. No, mi ta sòru promé pa e fèf ta bon pa nos trahadónan, pa nos koleganan. Na momento ku e ta bon pa nan, ta nifiká ku e ta bon pa e konsumidó tambe. Fuera di, I'm sorry, fuera di fèrf, bo sa tin mas produkto tambe ne? Nos tin un silikon tambe pa dak tambe. Sí. I nos ta mantené na fèrf. Mi tin un primisia pa bo tambe. Dame. E primisia ta ei ku tin kaminda keda sali aya ku dia 29 di marto nos bai inougurá ofishal nos fábrika na Surinam. Wow! Bo manda Esaki ta kompania lokal bai eksterior. Sí. Esaki abo ta promé hende ku mi ta bisa live esaki. Sí, sí. Tin par di hende nos a manda un komunikado di prensa bisa nan dale tiki tiki tiki. Live bo ta promé hende ku ta e primisia. 29 di mart Global Paint di Kòrsou a bira ofishal. Na Kòrsou na Surinam. Global Paint di Kòrsou a bira ofishal na Surinam. Hopi bon, hopi bon. Nos a habri un fábrika einan, einan tambe nos tin 20 hende lokal ta traha, 20 surinameo ta traha. Lokal sa ku nos. Entre tantu nan haña training, un parti nan a bin Kòrsou, un parti nan a bai Hulanda, nos ta bezig ta leid nan op i nos ta ei. Klano, anto Nos ta ei. si nan ke topa bosnan, ke mende via Facebook, bosnan Facebook pagina ta Global Paint. Sí, Global Paint Kòrsou, nan por yama nos tambe riba shete tri dos trinta i sinku ochenta pa kualke pregunta. Pa e jefrouw di skolnan, e direktor di skolnan ku ta tende nos awor aki, vakansieplannan, si bo subi riba nos site, bo ta haña rèks bo ta haña un kònòp ku ta bisa Tour ku Dòkter Paint. Sí. Si bo klik riba dje, bo por yena e dia ku bo ta deseá pa bida un tour serka nos. Sí. E momento e ta bini den agenda, mi kolega asistente nos ta wak e, e ta overleg ku mi, si mi ta na Kòrsou, si mi ta ei, nos ta plan un fecha ku bo, bo ta bini kinanan, ku muchanan, nos ta parti nan den grupo, nos ta pasa ku nan den fábrika. E fábrika ta safe, e fábrika ta limpi i nan por siña yen kos. E nos muchanan por mira kon ta kue di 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 produkto A pone B ku C ku D den dje pa bira produkto F. Pasobra koló en general ta tres koló ta existi tòg? Hel, blou ku kòrá, un pretu. No, no, tin mas koló. Tur e koló di regenboog nan ta koló. Loke no ta koló ta blanku ku pretu. Blanku ku pretu. Blanku ku pretu no ta koló. Pero tur e sobrá di koló regenboog, magenta, hel, kòrá. Pasobra hende ke splika mi un bia ta ku tres, kuater koló bo ta traha tur e otro kolónan. Bo por traha ku tres, kuater koló bo por traha. So bo tin un meta marí. Sí. Eigenlijk tur koló ta bai den dje. So eigenlijk bo por traha un bèrdè, no? Bo ta e bèrdè tin blanku ku pretu den dje. Si bo ke un bèrdè legt, e mes ta bisa bo. Si bo ke un legt, kita un tiki pretu, e ta bira mas legt. Si bo ke mas ke, bo ta tira un tiki pretu, un tiki koló skur. Ke men di bèrdat bo ta un meta marí di koló, anto esei ta esei ta bepalend, e ta bepalend pa tur koló ku bo ke deseá. Pero bo sa ku Tony ku koló eigenlijk nos a bisa kaba, koló ta e parti mínimo di kos. Loke nos hendenan mester kustumá kuné ta Kies e produkto ku ta klòp pa bo. Na momento ku bo bai den un winkel, den kualke store ku tin, si bo ta buska un produkto pa bo fèrf, e hende ku ta yuda bo splik'é bo situashon. Pasobra no ta loke ku ta bon pa bo, ta bon pa nos amigu cameraman, ni bon pa mi. Mi si abo ta bai fèrf pafó yave, bo ta bai fèrf un kouchi kachó ku ta kore henter dia den awa ku shushi kabe frega su kurpa, yave bo tin di kumpra un fèrf di di mil kampaña, so e e kouchi kachó ei bo tin ku keda mantené. Pero si bo tin ku paga na stelashi tres kuater mil lelu pa bo fèrf un gebou di dos tres piso, mi amigu usa un fèrf di kalidat. Sí, ya bo ta keda u. Ya bo ta keda gasta tur sèn ei na material. Usa un fèrf di kalidat ku ta bai bo seis, shete aña pa bo no tin e gastunan ei mañana. Mañana ami tin problema ku dak. Bo manda pasobra na Kòrsou solo ku salpeter ta nos enemigu. Dak ta ble cierto verfnan ku bo usa dak ta ble ke masha liña mes. Sí. Awor pa bisa bo sa ta un silicon ke mene significa ku bi ta verf mi dak anto despues bo ta silicon riba dje? No, bo ta usa silicon prome? No, bo por verf bo dak kaba pone silicon. Sí. So e silicon no ta paintable. Dikon Sí. silicon ta paintable? E silicon ta blanku. Sí. Apesar di esei tambe e ta yuda baha e temperatura den bo kas. Tambe. Mete nan un kos ota, bo ta paga un montante di sèn pa subi dak, pa bo verf bo dak ku silicon, E ta e baha bo gastunan di nos amiga Collecta tambe. Sí. Awor mi ta bende be pa bo baha bo airco, anto bo birman ta bisa bo sa Tony, amo dal e dak oraño bek amo. Caminda oraño, cora, preto, blauw scur ta trek e cliente bek. Blanco Ke men no ta. Blanco no ta trek cliente. Sterker nog, den e caso di silicon e ta kats e warmtenan bek. Sí. Bo ta paga yen cent pa un cos cu ta bay da un spa cent djaki, Anto mi mete bisa bo Tony bo kaba fèf koraño. Ben bo ta gasta yes tèk nan ta pèrdè bèk den un fèf mas bunita. Pero e silikon ta un fèf nos ta mira e ta water vocht uithoudend mas awe haña mas duro e ta Mas bira. duro e bira. Pa nos kampaña di Valentine Day bo kolega Brigitte a bisa nos ku boso ta duna ei ku nos anto e hendenan por gana un warde un kadobon warde di 300 gulden. Kiko e jefrouw of e meneer ku gana Kuantu fèrf ta 300 florin? 300 florin ta kasi 6 galon. 6 galon. 6 galon di fèrf. O tende no, ora e kanel tambe, Sí. trankil no. E ta kanel, e kaminda no sta aki, e ta bini. E ta ofresé un baki kòfi, e ta tuma su awa, si ta rustig. Tin montante di koló kinan ke por skohe afó. E ta kis su koló, na momento ku e kis esei, e ta partisip'é na mi kolega, mi kolega ta hasi dam trè koló p'e, binnen vijf minuten e ta kla. Ku sinku galon Bo ta fèrf un kamber. Bo por fèrf kasi treshen firkante meter, mi amigu. Ke men dushi, si masha dia bo ke kambia koló i kamber no, ta awor ta e oportunidat. Kumpra bo krant èkstra. E kupon, e kupon a sali awe? Mañan ta sali. Mañan kumpra bo krant èkstra. Ora e video aki sali, el a sali kaba. Kumpra bo krant èkstra den dje banda den e página di Den Bembe di nos kolega Luis Curiel, bo ta haña un kupon. Bo ta mira e campaña di Valentine Day, nos tin yin otro mas premio, pero e premio special aki di Global Paint, 300 gulden na balor di verf, anto bo ta cumpra e verf mas calidad cu bo ke, bo manda e color cu bo ke, e bo por kies entre 120 mil color. Mas cu 120 mil color bo por kies, y mi amigo, anto si bo mester advies tambe, so mi por comprende tambe, ora mi ta drenta aki den cu tur e colornan ta bisa e e. M'a bini den mi kabes ku esaki, pero Juist. bo sa, nos tin kolega kinan tambe ku por asisti bo tambe. Señora, meneer, kon grandi e ruimte ta? E ku ruimte ta chikitu, no bai ku kolor skur. Prende, nos tin hende asta ku por yuda bo yega na un eskoho tambe. Feel free, na momento ku bo haña bo voucher, Sí, no. mèldu bo mes aan, pasa serka nos, tuma bo tempu, kis koló. Koló ta un kos emoshonal, Sí, no. no ta un kos ku bo por yega djòk i bisa, ay, nan bo blou skur pa mi kore bai. No, bini rustig, Wak e blou ku bo gusta. Mi tin un tip pa mi yo mes, si e papi gusta bo den tal i tal bikini, zwempak of lingerie, e koló e gusta bo den dje, lab'é anto bo bin kuné. Bo sa mi Bo bisa mi ke koló aki? Bai bai kaya pa straño. Si, bo sa ki manera straño no, mi sa di un kos ku ta traha. Mi sa ku hende muhé no ta bisti koló ku nan gusta. Kimen na momento ku mi ta duna training, tambe mi ta duna charla, mi ta siña mi koleganan semper, na momento ku un kliente yega serka bo, hende muhé, si e para bo dilanti i bisa bo, sa meneer, mi a bin buska un koló, anto mi no sa kiko, mi a siña nan kaba wak kiko tin bisti i semper habri e wire na e koló ku tin bisti. Pasobra hende muhé no ta bisti koló ke no gusta. Pero na kontrali di nos hòmber si. Pasobra e kliente hende muhé ta bai punda, e ta mira un t-shirt ku e gusta, ku un koló ku por ta abo no gusta. E ta kumpr'é si bin kas kuné, anto e tin chèns di obligá bo tambe pa djasabra ora bo ta bai si shòp bo bistié. E ta bisa bo, e kamisa ki parse bo, e kamisa no parse bo. Juist. Pero si bo no bistié tambe, bo ta kere tende, bo ta mira ei bo ta bisti un kos, esto ku bo a kumpra pa bo si bo ta bisti. Ke men di, no ta tur bia si ku bo mira un kabayero ku un koló bistí, por ta ta koló ke gusta, por ta ta un koló ku e hende ban di djei a oblig'é a bisti. Pero hende muhé si, bo no ta haña ta bisti un shimis kòrá, Kaminda ku kòrá no ta su koló. Semper e tin un patronchi di koló. Tanten ku no tin uniform. As bai un choko ta traha na CMC, pa ta e tin un kos bistí ku ta su trabou, uniform, ku pa ta traha den dialise, e tin un kos bistí ku ta. Pero si e tin su vrije kleding bistí, bo por bo sali vanuit ku anto mi tin bisa semper, habri e wire na e koló, ku ya kaba bo sa ku bo tin 50% bendí kaba. Pasobra e no por bai laga mas. O si bo duna el será, Anto duna e mes chèns, pero si e ta bisti na hel, si e no habri na hel, e señor ta para tur e tempu bladen tur e kos aki, tur e kaminda bo mes a kaba ku probablemente el a bin pa hel. E aña aki mi ke kambia mi koló di kas, ami ta bai full army green, mi gusta koló army green, ke mi pon yaki nan name, klaro. Bo pon yaki nan name. Solamente Tony, na momento ku bo ta bai kambia di koló, si e patronchinan ta hopi afwijkend for otro, kòrda semper usa un sealer pa neutralisá. Sí, mi ta di geel bai. Sí, neutralisá. So, nos tin hopi chèns, hopi bia nos ta kere ku pretu ta tapa blanku. E ta nèt kontrario. Nèt kontrario, blanku. Blanku ta tapa pretu. Ah, oké. Hopi bia nos tin tendensia ku e kolor skur ta tapa esun lèt mas lihe. Tin ora ta nèt kontrario. Nèt kontrario. Den vèrt asina. Sí, korekto. Ke men na momento ku bo ta bai kambia kolor, si e kolor ta hopi fe otro, pa no usa un auxilio pa bo neutralisá. Neutralisá, klòp. Despues bo ta bin kuné. Pero bo mester hopi dje leve di mes. Hey hermano, masha masha danki. Di nada. Kupa Corant Extra, yena bo voucher, Tirena Extra, Valentine Day, 14 februari, abo por gana un um, cadeaubon waarde di 300 florin di Global Paint. Enjoy it. Enjoy it. Cosa di bo gana.